हम बने तुम बने एक दूजे के लिए. Ia git-a Garo cha·badigin ong·among. Na·aba chi, angaba chi ong·jokai. एक दूजे के लिए ingipade, chigide darangba janggi tangna man·jani ong·jokai. Ripengrang dakemna da·alba ia saksani channel-ko ia video-ni ka·mao mention ka·e on·atenga, na·simang re·ange dakchakebo sani channel-chim na·song re·ange nijokon ma·siagenmo, dakemna na·simang re·ange dakchakna gita gualpanabe aro re·angemna dakchakani ja·mano aro comment ka·atbomo. Love from Pasan FF aro na·songni namnika gita jedakeba ka·babo aro na·song YT chalaigiparang, YT jakkalgiparang ong·genchim ong·ode, angchiba re·angskabo ine comment ka·atbo, maidakode na·song chanaba salgipino re·angskae na·songkoba dakchakatskana man·genmo. Ripengrang dakemna iarangkosan uiata, dakemna nisoenggipa sakantikon mitela aro bye bye.